Hej, ty! Co ty taki ważny jesteś? Co? Że co? Że ojca miałeś? A ja 4 ojców miałam. Słuchaj, takie mi misie z kokardami dawali, że się takiego misia w życiu nie widziałam. Kwiaty, a czekoladki? W życiu. W życiu nie widziałeś. Hej, patrz. No patrz na mnie. Mój jeden przyjaciel to miał taką historię z ojcem. Jak był mały, w Zielonej Górze, też przestraszył się czegoś, no. I miał chęć pogadać z ojcem, ale tak od zaraz. Ten jego ojciec. On był takim ważnym kimś. I miał własne biuro. Nie blisko to było, ale ten mały znalazł jakąś drogę i dojechał. W końcu po dywanie do ojca wszedł. No a tam przyjęła go taka sekretarka. A taka tak za drzwi nie wyrzuciła. No. Ale kazała czekać. W końcu tam korytarzem do ojca wszedł. I też jak taki petent. Już bardziej jak taki kurdupel. Na takim parantowym miejscu usiadł. A poczuł, że ma pusto w głowie. Coraz mu się gorzej robiło. Zaczął jakąś taką gadkę, szmatkę, jak to się z obcymi ludźmi rozmawia. Tak, a to, a tam, to ręce spocone, głowa rozpaczliwie szuka tematu. O czym by tu? No. A ten jego ojciec, no, też jakoś kupić zaczął. Bo nieprzyzwyczajony jeszcze na takim parantowym miejscu widzieć. Przyzwyczajony widzieć petenta. No. A jak petent nudny, no to palcami po biurku bębnić. A jak taki kurdupel, to jeszcze bardziej bębnić i te kose spojrzenia z góry rzucać. No. A ten jego syn, no przecież z jednej strony synek, ale z drugiej to no też i taki petent i kurdupel, no nie? No, to się ojczulkowi te paluszki jakoś tak po tym stole same, rozbębliwe, małe mu temat z głowy uciekł. Do ciekawej rozmowy i ciekawego życia na nie doszło. Co, myślisz, że taki ważny jesteś? Co? Że co? Że ci ojciec umarł? A mi mało ojców umarło? Mało? Wszyscy mi umarli. Wszyscy. Żaden mnie nawet na pogrzeb nie zaprosił. Myślisz, że co? Myślisz, że ja się
przejmowałam? W życiu się nie przejmowałam. Przynajmniej mi się te kwiatki zmarnowały. No co? Co? Mało ci? Mało ci, ty małżowina uszna bezduszna, mało ci? Myślisz, że co? Myślisz, że ja jestem jakimś szczegółem z twojej biografii? Co? Może to ty jesteś z mojej? Patrz. No patrz na mnie! A jak nie możesz? Proszę, no dawaj. Teraz to sobie pogderaj. No co? Gderać też nie jest łatwo.